Ei lombor dase añára faida hásil goitté zodi keén hoilé, Kuran hódik goré dase keéngorí fora foribó, hondilla kaida loiyóre fora foribó, mani attenni, attenta hondilla, mani pronunciation hon zaga zaiyóre hondilla gorá foré. Ei yíano cíkitté zum, arekkán óilde añára kuare mani cíkitté zum. ওঠো, ওঠো আল্লাহর বান্দা, ওঠো, ওঠো আল্লাহর বান্দা। Assalamu alaikum. Acá gorí onora beggún gom asó. Aijja asé onoralla asé ekkán great news loi aiccí. Hondilla great news, kiyór news, en hoddé endilla óile. Hás gorí añára zetukkún Rohingya community así, zetukkún Rohingya Musolman ókkol así, e une smartphone ore zodi use gorí dile óile, mane estemal gorí dile óile, fottí uggwá mobile or mazé Rohingya Kuran zan asé íba tákon sá. Kiyólla hoilé, 30 siyara Kuran guñçaré Rohingya zuban mazé, Rohingya hotá mazé cán goijjé dé, zene niki Doctor Kutub Shah, íggo dase Islamic or dase bui faiyé PhD holder uggwá. Íggo bade íggor fúañti aró dase team member ókkol asé uwá. Toi íba dase Rohingya zuban mazé, Rohingya language or, Rohingya, añára zene hotá hoi, íggo mazé Arabire mani 30 siyara Kuran guñçar dase Arabittún Rohingya language mazé ki goijjé dé, translate goijjé dé. Toi 30 siyara Kuranottú dase already 15 siyara ki gorí félaiye, translate gorí félaiye. Tar 15 siyara ziín baki asé, ínore dase tará ki gorér, ehón ínolla haz gorér, mani processing ot asé, óde translate gorér. Toi tarár YouTube channel asé uwá, YouTube channel mazé táte video upload goré. Toi zene niki software asé, software ttu asé, onora ki faiba, beggún faiba uwá, edit gorí dibo. Toi zetunor mazé niki endilla guñça dase translate goijjé zaibo, utunor mazé etarare add gorí dibo, add gorí dile añára dase software update dile motor añára ín dase beggún fai zaiyum uwá. Añára Play Store ttu zene niki sura Fatiha asé, e íbare ekkán gorí ki gorí sai, añára play gorí sai. Hondilla system goijjé, hondilla mani ho, e ín loi gorí. Suratul Fatiha. Sura ibár nam Fatiha, zar mani kúloni. Híbare kúloni dhaha giyé dé híanor wojá bilkúl zahér dekí híba loi Kuranor sáñt gorá giyé. Ibá uggúa Mokki sura ar háñt ayat ola, zeçé bismillah yó cámil. Ar ibá Kuranor 114 surar foóila gúa sura. Ibá Kuranor kúlasa, zeçé wujud, touhid adde kiyamotor hotá hoiyé. Hók mabudor foriso diyé ar mabud adde bondar taalluk, yáni ebadotor usul boyan goijjé. Uzu rasta ar híanor hédayot adde híanottú gumrair toskara goijjé. Ahérittu rastawala adde rastahára ókkolor híkka icára goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. الحمد لله رب العالمين. Tamám taarif Allar, zibá jáhan ókkolor Rob. Yáni, alhamdu mani bála gun, gom sifot, kamaliyotor gun ókkolor uore taarif gorón. Rob mani banoiya, faloiya, maroiya. Lofzó tinúa ek cámilat, Rob hoóde lofzóttu buzá za. Allah Taala baade zedún siz ókkol asé beggúnoré alom huá za. Tóile alamin mani jáhan ókkol, motlob gairullah. الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya, yáni Rahmán ar Rahim lofzó dunúa rahám hoóde lofzóttu neille dé sifati nam ókkol. Rahmán mani behód rahám goróiya, motlob imandar adde beimanoré goré dé rahámottu sifati nam, zeén niki rizik de. Rahim mani oti rahám goróiya, motlob hás gorí imandar ókkoloré goré dé rahámottu sifati nam. مالك يوم الدين. Bodolar dinor malek, yáni kiyamotor din Allah Taala baade ar honókiyór kémota nosolibó. إياك نعبد وإياك نستعين. Añára serof tuáñr ebadot gorí ar serof tuáñttu añára modot sai. Yáni zeto kisímor ebadot ókkol asé, híin beggúnor eggúilla hókdar serof Allah. اهدنا الصراط المستقيم. añáráre uzu rastagánor hédayot do. Yaáni, musúlman ói baade yó Allattú uzu rastar hédayot magon maáni Islám uzu rasta noó de noó, zeén néki Islámor ducmon ókkolé sual tulé, bólke ehón asé dé uzu rasta híanor uore othol rakíbolla dua goré dé. Yáto Islámor uore furafuri rakíbolla dua. Uitarár rasta, zetarár uore tuñí neemot diyó, gozob diya giyé dé hítarar noó, ar noó gumrá ókkolor. Yaáni, Allah taalaye diyé dé neemot, yáto bokcíc, hían óiye dé hédayot adde estekamot. Ziyán nobi ókkol, siddik ókkol, cóhid ókkol adde nekkar ókkolóre diyé. Mogdub alaihim maáni zaré Allaye gozob diyé, hítara óiye dé Yohúd ókkol yáto mucrik ókkol. Ar dollín maáni gumrá ókkol, hítara óiye dé nosára ókkol ar munafek ókkol. Hé duní kisím uzu rastar uore nái dé híanot borabor. Lékin dollínottú aró mogdub alaihim bec naforman. Ehón de asé añára zana hule cúru zana niki ayat, sura Fatiha. Toi íba fúnire añáttu keén laiggé, hondilla laiggé hoilé, bicí gom no lage, mani só adde fora hondilla, recite gora hondilla, adde asé meaning hondilla óiye dé, iín cúndor gorí buzái diyé. Te añára yó zanit faijjí. Óntolla añára de asé endilla amol gorit faijjum. Óntolla añára de ki gorí, ehón de asé íba download gorí loi félai. Hás gorí zeduggún Rohingya community asón, beggúnore de asé recommend gorí de video software uggwáre download goríyere rakíballa, adde asé indi fúniballa. Ehón de asé software uggwá banaiyé, zeén niki Akhtar Hussain zon asé, ígguye de asé develop goijjé. Toi Akhtar Hussain ore de asé añí comment goijjílam hondilla hoilé, bozzone goijjé, añí goijjí comment hondilla hoilé, mani software uggwá de asé online ot play gorá forer. Yar baade óilde adde high connection lage, video, audio, iín de asé play goittó. Toi ígguye de asé offline goríbolla request goijjí. Toi añí de asé onoráre eçé de asé screenshot or mazé deháira, ígguye de asé accept goijjé, ígguye de asé offline gorí féla bóle. Offline goillé moto de asé mani next version zeén óibo, mani zeén niki upgrade dibo eriya. Ei ígguye mazé ki gorí féla, offline gorí félaibo. Toi offline gorí félaile añára de asé offline mazé mani 30 sera Kuranor mani re de asé añára Rohingya hotá mazé, Rohingya zuban mazé fúnit faijjum. Onottú zeén ze sera fúnito mone hoó, onottú ze de asé sura fúnito mone hoó, e sura íba íba fúnit faribá. Hás gorí ar moto utarálla bicí helpful óibo, zetará niki ehón Arobi cíker de asé. Zeén niki hoitó sailé, zeén niki uzur bonibálla, Arobire cíker, cíker de zeduggún learners ókkol asé. Etarallá bicí faida óibo, ínte de Kuranor mani re de asé ki gorí faribó, cíki faribó. Mani Allah tu zuwa de asé, zeduggún Rohingya musulman ókkol asé, beggúnottú de asé ki, beggúne de asé Islamore mane de tolla buli, Kuranore ki gorí mane gorí. Óntolla Kuranor de asé ki mani buzibálla, yaba software uggwá de asé, nizor mobile mazé download gorí rakón sa. Download gorí baade asé, toi ínte mani ókkolore cúndor cúndor gorí fúniyore de asé ki amol gorónor zorurot óibo. Toi accá software or nam hoiyón Rohingya Kuran. Hóde uggwá de añí Play Store mazé search gorí eçé de fana zar. Hóde uggwá yar hoçé faiyum. Óntolla video uggwá description box or mazé asé link diyí, onorá de asé ettu check goríyere, ki gorón, download gorí félo. Toi hóde thík asé, yala de asé, añí de asé Play Store goli de asé Rohingya Kuran hoi search goijjí, ehón de asé fana zar. Thík asé, uggwá de asé search goille result mazé ehón no óibo, uggwá de asé widely available no óiye de, kiyólla hoilé asé recently upload goijjé de tolla. Toi óntolla eçé video uggwá description box zeén asé uggwá check gorón, eçé de asé diyí. Toi onorá de asé ettu link ot click gorí ki gorón, asán asán download gorí félo. Toi Rohingya Kuran zeén asé uggwá ttu de asé añára dui dhilla faida hásil gorí faijjum, ekkán óilde, toi lombor de asé añára faida hásil gorí faijjum de ki hoilé, Kuran hóde uggwáre de asé keéngorí fora foré, hondilla kaida loiyóre fora foré, mani attenni attenta hondilla, mani pronunciation hon zaga zaiyóre hondilla gora foré. Ei yíano cíkit faijjum, arekkán óilde añára Kuranor mani cíkit faijjum. Hás gorí zetará Rohingya language or ei zana hotá hoitó asé eriya. Ei uggwá leká banaiya, leká mani Rohingya language or script, ei zanon de nile onorá aró cúndor buzí zaibo, eçé de asé Rohingya ki script loi de asé, title discussion ókkol diyé uwá. Acá gorí onorá beggún buzí faijjón. Onorá zedukkún niki video uggwá soón de viewers ókkol asón, beggúnore ekkán request gorá de hondilla hoilé asé ki goró, video uggwáre share gorí do, zetará niki Ruáingga Kuranor babot asé hóbor nofa, ítara asé hóbor faiyóre download gorí ítara asé intifada hásil gorí faribá no, oneyo asé sóob faiba.